Jesuh min kan sawm. Kha kan ṭhu hna lai. Kan sa nu Zawinu nih an hmuh bal lo atu bak hi an hmuh le. Aho nih eh? Zawinu nih. Zawinu eh. Oh. Oh ka si cu. Kan pastor. Ka pastor nu eh. Eh eh sima eh. A chuak thiam tuk u thawk a ka ti cu. U thawk nangmah an lo. Kha kan i lawm. Sila mah nih thawngṭha kan chim lai. Cu thawngṭha chim dih in mitsurhang le changreu zong amah nih a kan pek lai. Cu a dih tikah hika chat kan pastor thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Hika kan chat pastor Sa Kio nih thluachuah a kan pek piak la cun kan caan kan dong la. Rawlza thlacam belte zia ai lak lo la kha zeitin kan van ti la. Eh, kha si ne se kha kai lawm. Kut tlai lo na ka ṭum tak chung. Tlangval tak nih theihthiam nai ko. Se a sunglawi taktak zahan ka chim cang bantuk in hiti bantuk nan khuakhan mi hi atui kan khual tlawn ding thawngvang a theitu Tuzing hna live kan van thlah i hotel pawng kan lan siau kha. Thawngvang a theitu paohpaoh nih Lai Christian Church khuakhan an va thiam ve an ti dih cu. Upa lungfim deuh lawngte umnak maw si cu bantuk khuakhan thiam cu an ti dih. Thawngvang a theimi paohpaoh nih an in lawmh hna in khan kai lawm deuhdeuh. Nan ka sawm ka hna kai lawm deuh. A rak sunglawi tuk si mu ka ti. Cucaah hiti bantuk i khuakhan nak ding lungthin nan ngeihmi kha Pathian a cawlcang tinak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chunglei naute cawi bantuk in khan hi bantuk lungthin nan ngeihmi kha Bawipa nih nan lungthin rian a ṭuan caah a si. Zahan ka chim cang mi a si ko nain tlawmpal ka van nolh ṭhan lai. USA ah pastor ṭuan ka ṭuan lai lo ka rak ti ringring. Hawi sin ka chim lawng si lo thlacam zongah ka ti. Zeihmanh ka sinah na tinhnak um lo. Malaysia kumpi kum riat chung chunzan Bible kai put ti Tidim pengtlang belte Tidim holh ka thiam lo i Falam khua inn paohpaoh Halkha Thlantlang khua inn tam deuh mu. Kumpi kum riat chung cutin cawnpiaknak ka ngei ai za ko. US ah cu rian ka ṭuan lai i mission kan thlah ai za ko ka ti. Cutin hnangam tein ka um. Sathawng sinah member ka la i khi bantuk dung hnu lei i cet an ṭhingnak kam te ah ka ṭhu. I tlangkhua ma si Cungbawi khi Cungbawi tlangkhua si te si te aw amah lawnglawng khi pastor tiah ka theitu si. I cuti ten cu kan hei um ko i rian ka ṭuan rianṭuan ka ra lawi motor ka pak paoh ah hin Bawipa tiah thla ka cam fatin te thir thluahmah in ka ṭap. Thla ka cam lo le ka ṭap lo, thla ka cam le ka ṭap peng. Thlacam hmanh ka ṭih. A caan ah cun ik thluahmah in inn chungah ka lut, Jesuh khaan ah sau tuk ka ṭap rih. Lawmpinu ka um dan ṭha lo ka ti zeitin thla ka cam paoh ka ṭap. Sinain US kan phan cang i na lungre thei hlah u Bawipa nih an ven hnai ko lai zei bantuk ka va ton zongah ka ti. Vulei ka san a dong lai ti nawn i kai ruah. Cutin cu ka ṭap peng i thlakhat hrawng ka ṭah ah ruahlapin van duh pa nih a ka chawnh cu. Saza, kan rak in leng lai. General meeting kan ngei i bu kan dir ve i na rak kan zohkhenh hau. Rulbu le khualhring tlang cu mikhat kan si. Nangmah zong khualhring tlang bantuk in kan in zohmi na si. Atu kan dihlak in khualhring tlang kan si. Kanmah naih niam cem kan unau nangmah na um a ti. A hmaizarh ah si colh ko ti a hmaizarh ah nan van ra i Mary pa Solomon pa pa Kap le pa Duh pa an ra i i tampi nih an ka timi cu zumh awk tlak te si hnga maw cu bantuk budir ka te thla hnih thum ta an in ṭio tak ṭhan hnga maw va hal ta hna in ka ti ko cu nain ka lehmi hna cu Abraham zong kha Kanaan ram a hal ta lo Bawipa nih a au i a kal ko ka kal ko lai ka ti i cutin ka van ra i Zeihmanh ka sinak nih a tlinh lo nain nan ka dawt, nan kan kenzawi. Mu, kei hna cu mi lungawi zong i biachim holhrel zong ka thiam lo. Kan phun in ruibuza thang kan si. Kan bo pah, mu, kan puar pah, miṭih zong kan ngei lo. Awkam nem zong kan thiam lo, milem thawi zong kan thiam lo. Tangdor te mi hmai biachim zong kan thiam lo. Cuti tlangleng men mi ka si. A poi lo. An ka au i kum khat hnih ka ṭuan piak hna lai, rian ka ṭuan ṭhan lai si ko ti phun in dai khat cuti kha kai um men. Asinain nan ka kut ri te nan ka ngaihthiam i Sarman zong a kan sik pah hna i asinain Bawipa nih nan mai thlacam piaknak le zohkhenhnak thawngin ordination zong puitling taktak in nan ka lak piak. Zahan ka chim cang. CBC USA ordination an pekmi minung pahra i le hmatthutmi kha keimah lawng ka si. Tu hlan ah an tling bal lo, paruk hna an si, pali hna an si. Keimah ordination an ka pek dih in ordination committee kha Dallas lei le Indiana lei tin an i ṭhen. Panga panga an i ṭhen. Committee pahra an si ti lo. A thil kal ning tete zo tikah khuaruahhar ngaingai si. Cucaah LCC Khrihfabu a dirhtu he amah kan Pathian Bawipa a si ti hi a fiang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ni tiang khuaruahhar lam a hruaitu zong hi Bawipa a si. Kanmah chung zong LCC thluachuah kan dong. Kan lo awk ṭhalo kan khua fanau le an dir tikah kan va kal. Khika hmun te zong khuaruahhar in Bawipa nih kanmah kan tawh zong te lam ah kan hruai. Israel zong ka va tlawng. CBNF Falam peng kan si caah mem Khrihfabu 41 kan um. Member hi thong nga thong ruk hrawng kan si. Cuka zongah atu hi CBNA Development Director rian ka tlin tak lo pin an ka khinh ve. Department min in Kawlram an ka tlunter. Falam thiaspi hna ka tlun ding an theih i zarkhat crusade ka hong ngei. Boruak kal ning pipi zo tikah a khati i rianṭuan men mi pastor ṭuan zong ai tim lomi kha LCC Khrihfabu thawngin mi ngai sangai ah nan ka chuah. Hihi nan thawchuah a si. Khatlei ah hika lei ka hlan ning van zoh ṭhan tikah mizan ah pastor pa nih a ka chimh i hmun nan hei ngeih ṭhat ning mu. Hi khua i hi tluk hmun ṭha hmun rem mas thla kan pei awp cang a ti cu. Bilum ti lo pei awp. Thluachuah nan hei hmuh ning. Pa duh pa he kan i chawn i ka rat ah um kho bak rak ka zuam ka ti. Si kho chung kai zuam lai. A si kho lo pang le cu zei ti ṭha mu a ti. Hranhram lo in a van tenh i kai lawm tuk. Lusu taktak. Khrihfabu kan dir nan rak kau ah khan nan bia kha zei ti thongruk kan ngei. Thongruk kan ngei. Na lak kha ding thawhlawm um lo le kan bek kan ziat cio lai nan ti. Kha kha ka thazaang bak si. Cucaah LCC Khrihfabu a dir chung a dam chung he vanduh pa te hna pawl hna he philh awk ṭha an si lo. Khoika member an va um zongah a chiat a ṭhat the dide ngai ringring thawngvang ngai ringring tein thlacamnak thaw zong i pe ringring ah a ṭha. Hebrew 11 chung i a kan tiam bantuk in cucu si i u le nau hna LCC Khrihfabu thluachuah nan dong. Atu pa duh pai kong ka van chimmi cu pa duh pa Solomon pa Michael pa mizan hna an inn kan van zo kan lungleng ngai Michael te hna pen ding an ti cang mu. An van i thawn an van pem hnai tikah hin zatlak ruang le i rem lo ruang le i sik ruang le ngaihchiat ruangah khuadang pem hna hi khakha a poi a ṭha lo. Atu cu ṭhancho pei a si cu ka ti. Ar zuat ah susi tuah ah rubu tlangte mual kai ah pem kan i siang lo i ṭhen kan i siang lo tiah rak kan tlai dih in kanmah zong khoi hmanh kal lo um u si law US kan phak ṭung lai lo. Cucaah va ṭhangcho hnai seh, ar inn zong tlawmpal va pei awp hnai seh, LCC caah atu a Laitlang ca kan ṭhathnem bantukin mi ṭhahnem chuak te hnai seh. Midang zong khatin ṭhangcho vima u mu. Pem u tinak cu si lo mu, ṭhangcho u ka ti mu. Zara pem ah kan fial hna nan ti sual lai e. Se cucaah ṭhancho a si LCC thluachuah he a phul in a phul tiah ka ruah. Si chim awk tampi a um. Bawi Khrih a dawtmi u le nau hna, kan chan tiluan hi nikum kum hmasa hrawng in Zei le zei nih dek tilian tinawi tilu bantukin hin theih dah lomi nih a kan nenh cuahmah. Zahan pum kan lawi i dur tiah ka lung a hno ka ngaihchia. Ka phone ka van on i Reverend Dr. Van Thang nih a kan liam tak ti si. Piangtharmi an nu Dr. Tan Tan ma si. Reverend Dr. Chum Awi te Khrihfabu ah crusade an ka auh. Cu cu an nupa te an ṭhu. An thlacam ṭhat ning, an zabek ṭhat ning, an hlasak ṭhat ning. A kei ko i hei cawnpiak mi mi doctor pi an nupa in pum di thazaang he ka pek ning a thi ti si ko. Pastor lawnglawng 40 lenglo 50 deng an kan thih tak. Khuaruahhar ngaingai. Ralpi a tho i pulh a tlung. Atu kan san hi cu kan vang si. Kuvik san vang phan ciammam i kan theih bal lomi stay home an van ti. Laimi cu mi fodawng le ai lengmi kan si. Kan celh lo cem tem in i ek si cu. Nan nih hna kha nan rak leng pah rua te thawngvang kan van theih pah bantuk. Nan i thlah phoih lengmang ko kha a har taktak mi in i er kha se. Fawi bak lo. An nih mirang tham cu i len ti um lo an ca cu poi lo cu. Cutin thil boruak phunphun vang si tikah pumh program service hman dan zong hi kanmah Dallas lei zong siseh Indiana lei zong siseh Laimi a bur deuh member 500 600 cung pawl service hman dan zong i theih lo in tampi ai dang. Live kan rak thlah bantuk nawn in khan boruak a kal vima. Atu kan nih zong Bible rel, thawhlawm ca thlacam, solo, thawngṭha kha biatak tein crusade bantuk kan chim. Cuti khan kan pumh hna vang kal vima. Khrihfa upa cheukhat cu Zoom le Viber in meeting tuah cu an ti awlok an chong. Cheukhat cu Kuvik chungah an piangthar ve. Khrihfabu hi taktak te tiah Khrihfa upa meeting kan ṭhu i kan mai duh zong a si lo a heter leng kan sai. Kanmah pe maw re thei ko kha a rak herh lo tukmi Pathian chiti thuhmi pastor nih ṭha te cuti a timi kha Kan Falam i CBNA OC Pu Khualian Khup kan Falam mi ahcun tangka nei zong si kan i bochan mi si. Kei cu ka piangthar. Atu si Indianapolis Falam Falam Baptist Church Indianapolis mu FBCI i nikum an chairman pa mu. Ah kei cu ka piangthar kan OC meeting ah kan ti. Meeting ah he khat le le phone kan i chawn kan duh ning thu tluk lo le olok kan song van sang kan lam kan rak buai lengmang. Atu Covid sung te Pastor pa live run thlah Covid hlan hnak kan tluang deuh ate. Kei cu ka thar buai lo ding pik rak buai. Kei cu ka thar rori a ṭul lo. Hnadai te khawm i hnadai te Bawipa thangṭhat te hnadai te Pathian thu i pek awk kha phur a zaang bik. A dang i kan buai le phur a rit tuk tiah Pakhup nih a ti. OC meeting ah si pastor dihlak kan za kan beng. Pakhup piangthar kan lungawi kan ti. Kuvik nih hin micheu cu pumh a daithlanhter hna i micheu cu Zoom le Viber meeting tuah cu an ti awlok an chong. Micheu cu an nun a rak i let ve. A si awk si ko. Thinglamtah cung zongah khenhchihmi minung vansang lam i ai hlok cukmakmi misual pahnih zong Jesuh kha an hmuh ning ai dang. Pakhat nih i khamh law kan khamh ve ti. Pakhat nih eh anih cu sualnak a ngei ṭung lo. Nang le kei cu kan ton awk pei si cu a ti. Cucaah chirnak a neih ta caah pakhat deuh kha khamhnak a hmu ti kan hmuh. Bawi Khrih dawtmi u le nau, atu ka chimmi zong hi sermon zongah ka ruahpiak ko u law. Kan zate zahan i thawngṭha kan i hrawmmi cu Jehoshaphat cu ral lian nganpi in an kulh tikah siangpahrang Asa fapa Jehoshaphat cu ral lian nganpi in an kulh tikah awlokchong vansang in Bawipa sinah bawmhnak a hal. Bawipa nih khaira lian nganpi a tei piak hlan ah amah a tei ta. Cucu si, zan kan thawngṭha. Jehoshaphat kha a ral ngan taktakmi Bawipa a tei piak hlan ah amah kha a tei ta. Amah le Israel Judah upa pawl dihlak vulei ah bok in Bawipa kan mit nih nangmah lawng kan in zoh ko ee, kannih zeihmanh kan ti khomi um lo tiin sungkhan cikcek in an i ṭhumh dih hnuah Bawipa nih hi ral tuknak cu nanmai ta a si lo keimai ta a si a ti i nan nan nanmai tuk a hau lo, keimai ta a si, keimah nih kan tuk piak hna lai a ti. Cucaah thluachuah kan hmuhnak ding caah, kan piantharnak ding caah, kawng kan pemhnak ding caah Bawipa kutcak pumpak kan innchungkhar Khrihfabu i ai langnak ding caah a kan tei ta a hau tiah zahan ah thawngṭha kan chim. A pahnihnak zahan kan chimmi cu sui tampi le ngun a chawnh i ai chawnhmi hnakin Bawipa kha na sui le na ngun a si lai i Bawipa kha naa lawmhnak hram a si lai, a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan bengkat kan van in zoh ah kan lunghmui tuk sual maw, kan i lawm tuk sual maw? Kan motor kan van zoh ah zei ah zei ah zei ah dah kan lunghmuih kan i lawmhnak. Nan i lawmhnak hram kha Bawipa a si lai. Na sui le na ngun na lennak kha Bawipa a si lai timi zahan ah kan i hrawm i cucu tlun zoh phurh zong ah cang seh ti ka duh. Bawi Khrih dawtmi u le nau hna, nan nun diremnak, nan nun hnangamnak, nan i lunghmuihnak, zeizong vialte hi Bawipa si hram seh. Nang le kei atui kan nun rihmi hi zem Ziah zei zei ruang ah dah ka thih rih hnga lo? Na a thi te ding cu ka si a hmaan nain ka thi rih lo. Kan thih hlan lo kan nung rih lai ti. Zei ruang dah a tuah ka nun rih timi hi tampi lakah a phi pakhat cu kan thih hnu ding caah rem ten timhtuahnak caan Bawipa nih a kan pek. Bawipa min thangṭhat ko seh. Sopawtnak caan si lo. Vulei thilri pawl he zuanhnawhnak caan si lo. Khi zungzal caah timhtuahnak caan chance a kan pek chungmi a si. Reverend sorry a si ko Reverend Evangelist Reverend uh, Sa Eng mu nungak pakhat a thi dengmi um a nu le pa nih kha he le tlak ding si kho lo a hnari bak ah khamnak thawngṭha chim an ti an auh a ngan fak tuk a caan a tari let pah a hon i ṭhang pah hram pah lengmang nganfak van thlah deuh caan paoh ah khah Jesuh Khrih rundamnak hi cuti na si Pathian fa so kho na si he a si me khanu nih a ka timi cu a ti sapa na ka chimmi ka thei ko nain nganfak nih a ka tuam cang i a lut kho cang lo ee a lut kho cang lo ka dolh kho ti lo ka dolh kho cang lo a ti a cuti cu a pawng ah a nu a ṭhu i ṭap thluahmah a fanu cu cutin khamhnak fiang kho lo in thlanmual a liam Bawi Khrih dawnmi u le nau atu kan caan hi a dong ti lomi caah timhtuahnak caan ṭha a si i atu lio te hi nan lennak nan i nuamhnak na saduhthahnak dihlak hi Bawipa si hram seh zahan ah ka chungkhar kong ka chim ka chungkhar kong ka chim mi a ka chim tiah cun Lampi nu zong susi va ṭuan, lampi zong va ṭuan, naucung zong va ṭuan. Kan van terh hawh pah. An va ṭuan ṭung ahcun a va ṭhahnem deuh lai si kan hei ti. Hawikom chungkhat nih thang kan pek. Zarhkhat ah thonghra chuak hna nan lak ahcun pathum nih cun a thiammi pakhat nan lak lai a ngah tuk. Cu hrawng ta lai ti pawl an van ti tha nuam kho ngaingai. Asinain lampi nu hna hi pumh hlan ah ka va lak cu ka va don cu. Zarhte chung khoi an cong kho ti lo. Nau cung kha kan music direct tha se. Chris kha hla hruai se. Lampi kha drum le tingtang a tumtu se. Praise worship kha sam viar ding si cang. Khai kal lak bak ah kan dir. Biatak te kan chungkhar meeting kan tuah. Thla kan cam. Voikhatnak cu bia kan chat lo. Kan chat kho lo siloin kan chat lo. A zarh khatnak ma zarh hnihnak ah hme meeting kan ṭhu ṭhan i kan chung dihlak hnatlai bia kan chahmi cu ai kan hnipuan zong va sia deuh ko seh an thurhang te lawng zong ding ko usih kan motor siat zong le a ke te kan thlen lai bir te kan thlen lai i motor sia te zong mong ko usih leiba zong ngei ko usih chamchan um te ko lai kan ni chung i kan nunchan le kan i dirpi dingmi cu pakhatnak biakinn kan thlah kho lo kan i pum peng lai Khrihfabu kan member pawl phak hlan nai cheu hrawng ah ta ṭhep ṭhep in music stand by in kan rak tuah lai mu Bawipa kan thangṭhatmi kan innchungkhar i kan thluachuah siseh tiah biachahnak kan ngei Bawipa min thangṭhat si ko seh cute zong cu tun zo ah in phurh hna i ka duh atu hi ka sermon ka sermon rih lo cu sermon lo zo herh la ka ban min lai mu ti. Zahan ta ka nawl ka ban men la hel la Pathian bia di ko ai khat ko ko pa khi thlanglei thu po zahan ni pum lo e te Tuizio sermon ding cu dongh lei ah Bible ka rel lai ka ṭum lai. Saka mu. Se Bawi Khrih dawtmi u le nau hna har cu har ngai te. Laimi hi US kan phak ko in hin kan duh a fak chin lengmang. Kan inn kan van cawk zongah hoih in kan hngar, motor ṭha kan to zong hoih kan ti, cu deuh kha deuh kan ti. Lumraih maih ten taraih maih ten biakinn phak i Pathian bia Pathian kha kan lennak kan hnangamnak siseh ti hnakin khat le khat le ah kan zuang. Aw kan bu hna cu ramleng kan US kan phak kan pei maw kan duh a fak sinsin hi ka ti. Cozah nih kum khat ah voi hnih voi thum kan bawmh. Cuzat lawng lut ah ka hei titer cu. Nan te bawmhnak nan hmu ma tlawmpal cuzat lawng sakal ma ka hei titer. Lawmh zong kan thiam huaha lo. Mu. I cucaah Bawi Khrih dawtmi u le nau hna kei biachim hi maw mifak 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 na thiam lo mu hi tluk hi au le caw thah le vok thah le laksawng piak hna cun in fak lengmang thai ding a si nain ai dawh lo zong khan i dawh tuk thlanglei thu pawl nih i dawh tuk hei ti mu hlasak thiam lo zong nan aw ṭha tuk hei ti lawng in in fak lengmang thai ding ka si nain ka fa ka nau le ka chungnu nih a chuakmi dawtnak in ka chimmi a si. Ka khuaruah har tukmi cu Kawlram ka chuahtaknak hi kum 17 a si. Ka va tlung i ka rat lio i piangthar lo pawl kha mah hmun tein rak si rih an thar hlei lo. Kan Lai holh in nan mah zeidah nan lawh eh mah hmun te kan si rih ko dawh ti bak khan si. An mah hmun te bak an si. Sarman vang thawt hrawng bak he an rak i hngawk ve. Sarman di hawi hni so van sai hrawng ah khan khua han zoh pah. Pum di riang kut tlaih that ning. A cuti pawl kha an rak her ve ko. Cucaah zeitin kha sinah pianthar timi hna zeitin oh ka khuaruah har pah cu. Anmah cu thanuam ngai in thar lo em em. Cucaah hin Bawi Khrih a dawtmi u le nau hna, piantharnak hi kawl ko u. Pathian bia hi nan lennak si ko seh. Kha sarmal ah kan lut cang lai mu. Si. Kha tusun i kan i hrawm dingmi cu vei zeidang ah rel loin khatlei Khrihfabu kan dirnak he thonghnih le pa dupa khat le kai thonghnih le 15 mas thlan te ko thonghnih 15 16 17 18 19 20 tu 21 kum ruk kum sarih si e zarhpini tin te sermon topic ai khat bal lo tu tiang ai khat pang lo ai tia cucaah bo minung pakhat pahnih nih pumh lo ruah ah sermon kha kan nolh ti lai lo mu kum ruk kum sarih ka sermon ai that ai that lo a kal peng i zangkhat hnih voi khat hnih tlawn a si tikah ka buai ngai ngai zei tu ka chim lai ka ti ka leh sehermi tam sihmanhsehlaw ka lung ah a donghnak chuahmi cu ka hnih khat te kha dawh Bawipa nih thlaici a ngeihter ko lai cu timi kha ka lung ah a chuak i kai lawm. Kha Bible ka van rel ta lai Johan a ngan pak pakhat a hme a hme 30 le pas 38 nak Johan a ngan pakhat a hme 38 Jesuh cu hnulei ah a hon i mer i an zulh kha a hmuh hna tikah zeidah nan kawl tiah a hal hna. Annih nih Rabbi khuazei ah dah na um tiah an leh. Rabbi a sullam cu cawnpiaktu saza tinak a si. Zeidah nan kawl tiah a hal hna. Thlacam ta rih u sih. Bawipa, Nihin hiti bantuk caan ṭha caan sunglawi hi khuaruahhar a si. Nangmah khaan piakmi ruang a si i kan in thangṭhatnak, thluachuah kan hal kan i halpiaknak vialte thawrung kan chuahpiak hram law atu i caan zongah na bia hi chimtu le ngaitu kan dihlak cah a thar in nang nih thlaw kan chuahpiak ko sawh. Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa le kan Pathian. Amen. Hi bia hi Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha a ṭialtu gospel pali chungah Johan hi mi theihthe a si. Bawipa Jesuh Khrih i saherhmi le hnakkar tenhmi pa le a dawtmi pa a si. Thinglamtah cungin a hnuk cah lai zongah Johan hi khaka na nu um kha ka nu khaka na fa um kha tiah a ti i Bawipa thih hnu ah Johan inn ah Mary zong hi a um tiah tuanbia hmuh a si. Cutluk i thlarau lei ah pa Johan thawngṭha a ṭial, Johan kuat khat, kuat hnih, kuat thum mu biathlam a ṭial. Langhnak in Bawipa nih zeizong vialte a chimh dihmi pa a si. Hi Johan thawngṭha chungah hin atu i kan relmi bia hi Bawipa Jesuh Khrih hmasa bik bia a chimmi a si. Hi hlan paohpaoh ah Bawipa Jesuh Khrih biachimnak kan hmu lo. Johan thawngṭha chung i Bawipa hmasa bik bia a chimmi cu zeidah nan kawl ti a si. Kan Baibal le kan Pathian bia hi kan rel le cutin Peter rak ti, cuti a rak si tiah tuanbia bantuk khalei lawnglawng i kan chiah dih ahcun nihin ah nang le kei caah lak awk um ti lai lo. Hi Bawipa Jesuh Khrih ai her i zeidah nan kawl tiah a hal hnaimi kha tuisun ah nangmah le keimah bak a kan hal tiah kan i lak khawh ahcun thlarau aw kan theih tinak a si lai. Asilole mi vanṭha kan si tinak a si hnga. Cucu si Pathian bia cu. Voi tampi cu kan rel i anmah ah kan puh dih. A chimmi le an sinak a drama ah khan kan bunh dih. Thlarau mit hin cun tuisun ah ACC member zaten nihin ah hika Bawipa thangṭhattu nan zat nan dihlak in Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah na kawl tiah a ka hal ve tiah i lak kho cio hram u si ti hi Bawi Khrih min in sawm hna i ka duh. Hi thu hi hitin a si. Bawipa Jesuh Khrih an zulh hlan ah Johan an rak zulh cang. Johan kha khi khi zong hmanh u vulei sualnak a phurtu Pathian tuufa khi tiah Jesuh kha a rat ah a chim Johan a chimh tikah e mi khamtu Pathian tuufa vawlei sualnak a phurtu ti kha an theih. Hi zawn ah Jesuh kha Messiah a si tiah lak hruak i an pom kho hruaknak le a zulh awk an hei theihnak kha ṭha tein taniahmah tein Johan a zultu an rak si. Cucaah Bawi Khrih a dawtmi u le nau hna, tluangtlam tein, lungthin thiang tein, taniahmah tein mu Pathian hi kawl ko u. Sinak i cu ai kei cu deuh rian ka tlaih lo ahcun hei ti bantuk pawl hna hi atu kan Kawlram hi zoh ko u. Pakhatnak sinak i cuh cu van in a si i Lucifer nih Pathian hna chuah caah vulei ah vancungmi cheuthum cheukhat he thlak an si. Atu kan Kawlram i zoh ko u. Ralkap cu kan theih bantukin khuachung hmanh ah um phung si lo cu mu. Khualeng ah ralkap le len ah um um ding si cu. Asinain anmah bak kha thuneihnak nih cuh tikah cun hi ton hi kan tonnak si. Ṭih a nung tuk. Khrihfabu zongah cu deuh ka si lo ahcun ti bantuk ruahnak kan neih cu kan phurrit bak lai. Hi hna pahnih zultu pahnih nih hruak tiah Bawipa Jesuh Khrih kha Messiah a si tiah an theih kho, an pom kho, an theih ngahnak cu tluangtlam tein Johan a rak zultu an si cang ti kha a lang. Cucaah ka chim lengmang, a si khawh chungin tluantlam zong hi cawng usih. Lungthian le tluantlam le nun i phah he hranhram lo bak ah cawn cawng ṭuanmal ko usih. A palh hrimhrim lo. A sorry bak seh, ka rak ka rak tluangtlam tuk sual kai chir ti hi um bak lai lo. Ka lung rak thiang tuk i kai chir ti zong um bal lai lo. Kan thian kho lo le kan tluantam kho lo tuk kha kan pihsonnak a si. Cucu Bawipa Jesuh Khrih va her i zeidah nan kawl tiah a hal hna tikah hi hnu zultu pahnih nih hin bia Bawipa Jesuh Khrih nih bia a hal hna i a halmi hna kha an phi maw phi hlah biahalnak in an leh ṭhan. Khuaisen pahnih ai tong. Khoika dah nan um? Sorry, zeidah nan kawl? Tiah a hal hna i annih nih Rabbi, khuazei ah dah na um? Tiah an ti colh. Tisun ah Bawipa nih atu ah hin zeidah na kawl, zeidah na ruah tiah a kan hal tiah pom kho i zuam usih ka ti cang khah. Zunis pa zeidah na, na kawl tu hrawng ah mu Naomi pa zeidah na kawl tiah Bawipa nih hi a ka hal ve tiah pom usih ka ti. Zeitindah kan leh ve lai? Ah, tu hrawng cu cutin ka si ko lo maw, mah ti ka si ko lo maw, cu ka tel tum ko lo maw, mu cuka ka buai lio te ka busy taktak tin maw kan leh hnga? Hi hna pahnih nih cun zeidang zeidang kong kha pakhat hmanh an hal bak lo. Amah Bawipa umnak kha an hal. Kan kawlmi le hngalh kan duhmi le theih kan duhmi le ton kan duhmi hi fiang fiang tein kanmah le kan innchungkhar le kan Khrihfabu piantharnak rori kan kawl awk a si. Piangtharnak ka fa hi piangthar maw? Ka fanu hi piangthar maw? Ka fapa hi piangthar maw? Kha zema bang zei thlalo phone lawng lawng a tongmi hi teh mu hi anu sin zong ah ka, ka chim tawn i ke kan fale a hniang bik tla cu kem he ni ka an tongmi khi zan a i lai ah tuisun a tongmi zeidah a si ka check piak dih si dihlak history ka zoh piak dih dihlak a dik lomi um maw mu kan fale piantharna ding kan mah innchung piantharna ding kan kawlmi hi hrinṭhannak hmuh hi si hram ko seh. A tangah vang kal i mu Bawipa Jesuh Khrih nih a caan ah cun Bawipa Jesuh Khrih zong hi a bia bo ngal ngai ṭheumi a lo cu. Khoika dah na um ti an hal ah khan ral ra zoh hmeu ti men. Ah cuka dah ka um cu ti lo. Ral ra zoh u a ti. Cucu siangpahrang uk bu hnihnak hreitlung fang ti chungah a tlak ah khan Elisa nih funghreu van thlak i hreitlung fang ti chung hong puan ra law railak a ti. Ai khat. Elisa zong nih ra law railak a ti. Bawipa Jesuh Khrih zong nih rau law ra zoh u a ti. Cucaah Bawipa khamnak hi kan kawl i kanmah rori kan pawh rori a hau ko. Ah, annih cu mu thluachuah an dong, an fal khi vei, an fim. nawl an ngai. Fale fimthiamnak le thluachuah hmu pawl hna hi vanchiat ṭhat hna chi awk si lem lo cu. Vanṭhat le fale pawl fim, vanchiat le fim lo ti bantuk si lem awk a si lo. Ṭha tein an sianginn kainak, an cazohmi an tlanlen ning mu kanmah lala zong mu rau law ra zoh u kanmah rori nih Bawipa umnak hi kawl a hau. A tangah a van pehmi cu mah hna pahnih cu Bawipa kha e ti an hei zulh le a zan kha Bawipa sinah an riak e a ti. A fiang bak mi cu Bawipa a zul niahmah mi sarem lo a kirtak an um lo. Sarem thlatla te Bawipa sinah an riak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ah, ka piangthar a poi tak kai chir ka piangthar hlang ka ngai ning cu ti um lai lo. Bawipa a zul niahmah mi a sinah an riak timi cu an sia a rem tinak si. An thla a tla tinak si. Bawipa zul niahmah mi Bawipa Jesuh Khrih sinah cun serem ten an va riak tinak si. Cun a thaizing ah an rak kir ṭhan i pakhat deuh hi Andrew a si ti si. Hawihlan cem ah a kawlmi cu zeidang zeidang si loin a u Simon kha a va kawl. A u Simon se va tlik ko u. Messiah ka hmuh cang hi a ti. Zei ka u nei cang maw zei na ti lai mu su na vor lai maw na vor ṭhan si le ka sawm vulei cung thilri dang zei hmanh Andrew nih a ui sinah a chim lo ka u Messiah ka hmuh hi a ti. Zahan ka chim kha kan ṭhut sawh pawl ah teh zei kong dah kan ceih bik? A kan lem cang e pastor pawng hmanh ah hin dawh ngai nuam lo hna hni suah kan sai huam ai a pastor pawl lala zong khi mu ngai nuam lo pawl tia ceihpi thluahmah men Pathian kong ceih zong um lem hlah. Mi inn kan len ah phone kan zoh ah khurkhua kan tuak ah Andrew cu ka u Messiah ka hmuh ti. Tuisun in LCC Khrihfabu pawl thluachuah na ka hal ter i kei cu thluachuah petu ka si lo a neitu Bawipa sinah keimah zong pumpak nan ngaih kan chiattermi hna le nan lung kan ton lomi hna vialte Bawi Khrih min ngaihthiam kan hal ve hna. Pakhat nan lung i chiah hlah u. Huatnak le cuiruang cuiruang tel lo thluak i phak lo thu le mu khakha si. Khika ka phah hnu zong na ca thla kan cam lengmang. Thluachuah petu cu amah Bawipa si. A si ko, a hmaan. Tusun bantuk caan ṭha caan sunglawi si. Tusun thawk in kan i len zong ah ai Joseph pa nang zeitik a thla hrin ṭhannak na hmu? Kei atu hrin ṭhannak ka hmu cang dawh. Nang te hrin ṭhannak na hmu maw? Pa he nang te zeitik na rak pian thar? Kei cu ka dawh ka pian thar cu. Kei cu Messiah ka hmuh cang ka u ra ban hi ti lawnglawng kha ceih awk kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mu. Cun cun khan khan dawh e a ti Andrew nih cun Simon cu hei kalpi i Bawipa Jesuh Khrih sinah Cephas a si cang lai. Cephas ti cu Peter lungtum tinak a si. Si ti sun ah hin kan zaten kan san hi zoh ko hmanh u. DFW pastor pawl kan i tong. Pastor 30 eh, sorry 23 kan fanau le pawl CDM ca zeitin zeitin kan ram bawmhnak ding ko he kan lungre thei. Zei bia hmanh kan chim kho lo, Bawi Khrih dawtmi u le nau hna. Kan chim ciomi cu Dr. Ceu Lian Thang nih a van chimmi cu ka nun a ka sawh taktak. E, kan vulei hi serem ten umnak ding ṭha si ti lo eh a ti. Bia taktak a si. Zoh ko kan vulei hi serem tein hnadai tein umnak ding ṭha a si ti lo dakaw. A cu rori serem kan i timh ahcun thlatlak kan i timh ahcun serem tein vulei i um kan i timh paoh ahcun kan sivang deuhdeuh lai. Nihin ah kan Kawlmi hi amah Bawipa umnak si hram seh. Bawipa umnak ah Kawl i Bawipa a zultu pawl serem tein a sinah an riak. An rak kir tikah zeidang kong, sipuayi kong, neinganzi kong, ci kong, zeihmanh chim lo. Ka u Messiah ka hmuh an ti. Nihin thawk in thluachuah kan i hal kan i pe dih. Kan hmur le kan ka kan lei kan dang zongah kan i seher bikmi le kan i hal bikmi hi zeitik ah thla ṭhannak na hmuh nang na hmu cang maw? Aho thla si kha na piangthar maw an ti cuni van hnuai sum nih na piangthar a ka ti ko ti kha si. Ka pi na piangthar maw? Eh, eh, van hnuai sum nih na thar in ti si si a ti. Ta ngam ngai. Amai ka ka piangthar ti bak la suak kho bak lo. Mu kan mai nun bak kan kei Messiah ka hmuh cang. Nak te na hmu maw timi tete hi nan len nak ta hlak mar te ni van i hal cio in nan i len zongah phone i sen zongah nan i pumh zongah mu kha zeihmanh si le minute 4 5 tek van bet lai ka ban lai mu. Kan hnung zar sorry, kan hnung deuh ah kan Khrihfabu thawngṭha ka chimnak zongah ka chim i tu hlan ah cu keimah zong kum 19 in thawngṭha chim ah ka vak. Music training kei pe thul, crusade kei tuah thul ka ti kho to bawi pa ti uico bom ka hei bau ve mu. Khuaruahhar atu atu nai kai fian mi cu khai hlan paohpaoh kha kai pumh hna ka hmai hngal nawn cu, thawngṭha ka chim hna ka hmai hngal nawn cu, Pathian hla ka van sak hna khi hmai hngal nawn ka hei um cu. Nai hrawng ka nun a phun ling teletin ka nun a tla mi cu kai pumh ngah hi ka van ṭha tuk ti ka si. Thangṭhatnak hla ka sak ngah ve hi cu tluk ka van ṭhat cu. Thawngṭha ve khat te ka chim nga hi a kei ko nih cu tluk ka van ṭhat cu. Bawipa thangṭhatnak hla te ṭingṭang te ka tum nga le hla te ka sak ngai cu tluk ka van ṭhat cu ka ti. Cucaah kan i ngaih bikmi tla hi pumh siseh, kan i ngaih bikmi Bawipa thangṭhat siseh, na le pawl sin i ka sermon ah cun mu pumh lai ah hin mi Laimi cu ruak cung ai ṭahmi le ai dawmi kan si. He tiah ruak zong ai khalmi kan si. Ruak ai sunhsakmi miphun kan si. Pumh zan a si hi tiah rak lengmang bak biakinn rat ding a si ka ti. Ai ti bak in kei zong ai pum kho ding ka si hi ka dam rih hi ti bak rak lengmang in dawh i pumh ding si cu. Rak lengmang bak in thangṭhatnak hla sak ding si. Zia vanmi nih pei maw chunzan a thangṭhatmi Bawipa ka thangṭhat ngah cu. Suci lai tlang a tlawn ah kut ti voi khat a tlai ngah mi hma an i lawm tuk. Le le van a sertu nang le kei kan thangṭhat ngai mi van ṭha kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Pum lai hi ngaih tuk ding. Van i pumh style na uar nawn te hmai le to caan ka pe hnga mei ti rawk tla kha bantuk ruahnak vialte ka hlonh viar ding. Ai a kei ko kai pumh nga tla hi, a kei ko thangṭhatnak hla ka sak nga tla hi mu. Ai a voi khat pumh lo kha ṭih thluahmah ding. Voi khat kan i pumh nga kha rak lengmang in dawh biakinn hi kan rat tawk si cu ka ti. Nai hi tarlei sang ah fa cu nun kan ngeih ko e. Ka no sung papo style non kai thut ter biakinn ah uar nawn kai pum e hmai hngal em em in kha ding rak si ṭung lo. Kai pum ngai ka van ṭha. Thla ka sak ngai ka van ṭha. Thla ka cam ngai ka van ṭha. Tuisun in ti cio u sih. Kan di ka ban lai mu bawipa zan dia pe ding ka siri e ka sar man hla ne ka ka be hmai hruai kha le sau tuk cang i te zeiti va chim zong ah LCC Khrihfabu u le nau hna ka saduhthah ngan bik mi le nan cung dawtnak ngan bik ka ngeih mi cu ṭhelh citcet hlah u pianthar hi na thar zong thar lo zongah pianthar a um pakhatnak pahnihnak ah pianthar hi a paw tuk cang i thar taktak har tuk cang ra nai ralrin taktak lo ahcun a tuah a pana nawn in voikhat sermon cu a ka ai kap lawng te dok ka si cang cu lai mi cu kan hawipa pakhat thawngṭha chim ding si i zia tuizing nangmah sermon ding si lo nai tim lo ka ti ah minute 34 tham tham cu ka thli dur ko ora ca kaan an mai lai angu tuk ate minute 34 ca hi ka thli dur kai pai mi angu tuk re ra te po ready si tim hau lo te kan thli dur cu tha ngai cio capo ah vang thla pah ko si lo ralring ten hi ka ka chim ding mi ah kan khika cu ka chim i mu mipi nih bawipa kha ṭha tein an ngiat timi a um cu ralring te kan ti le kan tlolh lai tlolh a fawi te zoh u kan ram ah crusade ṭha ṭha a kuah hmanh kuah manh lo he buk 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 ti bak in sama mawi te nu le pa hna cu kan va ṭhutpi i a he lampi nu thawn minute 10 dan ah a nu he pa he an thih cu cucu kan hnung zarh ah Bawikhua ah crusade hong tuah ko cu mu sama mawi te pa cu a rong tlung i zarhkhat hmanh an kuah hmemaw kha crusade tuah dih zarhkhat ah fang ah zun va thawh i kuvik cun hei ṭhe kuvik ve cun si ko mu zun zun zong mah tein thawh ko sufa ra ra ṭhu i ngok a cu vial bak aw an ti cu a nu cu ani a tak lin deuh a zual deuh kha te inn ah khan an van ti chawdok ṭha cang lo ai dok ai mer ai dok ai mer minute 10 hrawng an nupa tian thi ko kan lenmi nu zong pastor piangthar bak kan i zoh hna i hi lampi nu pawl than ka khat hmanh an i chawn hna lo ka khat hmanh i chawn kho lo an i kup pen ṭap lengmang hna saka na cung ka cungah a phan te lai atu hi tuan i ka chim bantuk a caan lio te si ralring ten piantharnak kawl u Cun tisun ah nan thil tuahmi hna ṭha tuk. Pastor ngaihchiatnak ding bia na chim ding hnak in cun chim lo te kha um ko. Mu. Vulei caan dongh tiang pastor min an thleng ti lai lo. Pastor ti cu tukhal si. Khrihfa upa hi deacon, diakonos. Khrihfa upa deacon min zong vulei caan dongh tiang an thleng ti lai lo. Deacon timi cu kan Lai holh in bawmtu. Mirang holh in cun waiter, sabuai ṭhu. Bawmtu nih bawmhmi kha kan khong awk maw si, kan bawmh awk dah a si. Pasal ṭhaṭha tampi an thlek cuahmah. Kuvik chungah tampi nih an thlek ka ti kha mu. CBC USA GS Thla, Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin nih Bible siang kaimi hi za le ti hrawng na si rua te. A kaw le pastor ding ca a chawnh hna i a tong lo an ti. An lehmi cu Lai lei i cawnnak zei ngai nei lo i a rami bu kan dirh ti hrawng i lungkhong taktak kan pa lei pawl san dih ta seh law lawn. Cui pawl a dih hnu ah kan ṭuan lai an ti an ti. Cucaah mino pastor ṭha tuk nan rak ngeih manh khan nan van ṭha. Cucu mizan tini thu si cu ka phuahmi si lo cu. CBC cu SA rori hi Lai khalarami pawl an san dih ta seh rian kan ṭuan ṭi kho lai lo. Ti seh. A cucu mi simmi maw si hnga ka ti a rak si lo cu. Si taktak cu. Cucaah pa le pawl zong nih khua kan ruah thiam deuh a hau. Mu mino pawl zong nih ruah thiam deuh. Khi ting khin a herh lo pia kan i daw nain dawh kan i rem lo cu. Kan i hua lo nain dawh kan i tlak kho lo cu. Kan i ṭhen kho lo nain dawh um serem lo kan um cu. Zulai mi kan pian na. A zei te ai ṭhen ai hlonh le ai si kho ding kan si lo nain rem tein kan um thiam lo. Zei ruangah dikon zong kha bawmtu zong kha bawmhmi hna khi cung dawh hon i chiah ti bantuk a zei te khin dak kan kal dih i hi pawl zong hi cu vial fang cu ka chim kho tawk seh law hmailei ah tusun ah ka chim ka rel sualmi ngai nuam lo um si le ka ngaihthiam u law nan dihlak in vancung nunnak cabu chungah min ṭialmi nan si i Bawipa nih sin a rami hrin ṭhan a hmumi taksa thinlung thlarau kai lawm tuknak pakhat cu LCF kan dir ti sun ni tiang ah accident tete zong kan va tong pah ko nain muidup ngaingai kan tong lo. Hika hi Bawipa kilvennak si, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hmailei zong nan kalnak cung kip ah in kilveng hna seh in huppheng hna seh law nan dihlak taksa thluachuah, thinlung thluachuah, thlarau thluachuah, lei thluachuah, van thluachuah nan dihlak cungah Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak tak phan hram ko seh. Amen. Kai lawm. Tui caan ah cun bawmtu.